Kiviteiden restaureeriminen on aikaneuvoton prosessi. Muisteaeg on ajaga muuttunut. Filippo Franco tunnetab seda oma töös selgelt. Päevast päeva astub ta studio vaikusesse, et peatada hetk, keskenduda ja unustada rutakas maailm. Filippo töötab vanade meistrite tempos, rahulikult ja veendunult. Vastutus on märksõna, mida tema töö endas kannab. Maal, millega Filippo sel korral tegeleb, kuulub 16. Sajandi madalmaade kunstnikule Albert Bootsile, kes töötas peamiselt Löövenis, kus ta väidetavalt ka vanade maalide restaureerimisega tegeles. Sarnaselt Filippole, kes restaureerib Bootsi enda teost täna 500 aastat hiljem. Sellel teosel kujutab Albert Bootsi sügava kaasa elamisega Jeesuse kannatusi, mis on üks kristliku kunsti kesksemaid motiive. Meister maalib Jeesust pärjatuna okaskrooniga. Näitab realistlikult verenirasid tema kurnatud näol, pisarais silmi, piinamisest paistes veene otsa esisel ja kaelal. Sellised sageli väikese mõõtmelised dramaatilised pildid olid loodud tolles ajas spetsiaalselt, et vaatajas esile kutsuda kaastunde meditatiivset seisundit. Viibides Kristuse kuju ees, kes füüsiliselt ja psüühiliselt oli kannatanud inimeste pattude lunastamise nimel, pidi vaataja paremini mõistma altruismi eksistentsiaalset olemust. Filippo jaoks on see motiiv üks armastatumaid. Ta pühendub pildile täielikult, puhastab selle pealispinna, katab hulgalised hilisemad ülemaalingud, esimesed arvatavasti juba 17. Sajandist. Teos on kunagi ringi stiliseeritud. Sinna on lisatud Bootsile võõraid värve ja pintslilööke, mis varjutavad tööalgset olemust. Mõistmaks, millised on hilisemad ja millist autori enda maalingud nõuab pikaajalist tööd, mis võib teinekord kesta kuid. Pärast sajanditega tekkinud liigse eemaldamist, toneerib Filippo maali värvikaod ja teeb vajalikud parandused, kuni töö on saavutanud oma maksimaalse algupära. Viimaks katab ta pildi lakikihiga, mis ühelt poolt kaitseb selle pealispinda, teisalt aga sügavdab maalitu koloriiti, luues prisma, läbi mille valgus saaks võimendada sellel teosel nii jõuliselt kujutatud inimliku kannatuse jumalikku kõrgust.